Hubo un tiempo en que creía en todo. En la oración. En el amor. En la promesa de que la fe lo sana todo. Apreté mi corazón a cada verso. Confié en lo que no podía ver, porque me enseñaron que eso era fortaleza. Que rendirse era virtud. Que el silencio era gracia. Cubría mi cabello, mis pensamientos, mis dudas. Obedecía sin cuestionar, porque pensaba que obedecer era amar. Pensaba que la bondad era recompensada. Que la lealtad mantenía cerca a las personas. Que la fe bastaba para mantenerme a salvo. Hasta que el hombre que amaba me miró a los ojos, y mintió. No una vez. No por error. Sino con precisión. Con comodidad. Con la calma cruel de alguien que sabía que yo lo perdonaría. Y lo hice, al principio. Porque eso fue lo que me enseñaron. A perdonar. A tener paciencia. A sufrir con dignidad. Pero cada vez que lo perdonaba, perdía una parte de mí. Empecé a orar con más fuerza. A llorar más profundo. A suplicar más intensamente. Hasta que un día, mi voz se apagó en medio de una oración. Y entendí, ya no le hablaba a Dios. Estaba tratando de convencerme a mí misma de que el dolor tenía un propósito. Pero ¿y si no lo tenía? ¿Y si había estado cubriendo mis heridas con escrituras? ¿Porque nadie me dijo nunca que podía irme? ¿Y si el perdón no era divino? ¿Cuando se exigía como una obligación? ¿Y si nunca fui débil por romperme? ¿Sino valiente por decidir no fingir? No solo perdí a mi esposo. Perdí a mi Dios. Perdí la versión de la fe que me decía que debía callar y sonreír. Todos a mi alrededor decían: sé fuerte. Ten fe. Reza más. Pero mis oraciones se habían convertido en súplicas por ser vista. Por ser creída. ¿Por qué me permitieran sentirme traicionada sin que me culparan por ello? Y en ese silencio, cuando todos los rituales se desvanecieron y las palabras se secaron, escuché algo inesperado. Me escuché a mí. Mi propia voz. Sin filtros. Sin perdón. Real. No sonaba santa. No sonaba sanada. Sonaba furiosa. Cansada. Viva. Y ese fue el comienzo. Dejé de actuar. Dejé de disculparme. Dejé de encogerme. Hice preguntas que nadie quería que hiciera. Desafié las reglas que lo protegían a él pero me castigaban a mí. Redefiní lo que significaba la santidad en un mundo que la había usado en mi contra. La santidad, entendí, no estaba en los rituales. Estaba en el valor de ser honesta. De decir, no. De decir, basta. De decir, merezco más que esto. No abandoné la fe. Abandoné la ilusión de que la fe requería borrar mi identidad. Construí un nuevo altar. No en un templo. Sino dentro de mí. Uno donde la verdad fuera sagrada. Donde la supervivencia fuera oración. Donde la plenitud no dependiera de un hombre, de un libro o de una norma. Sino de mi capacidad de mirarme al espejo y decir: esta soy yo ahora. Y ella merece todo lo que me dijeron que debía esperar. Perdí mi fe. Pero encontré mi voz. Y en esa voz volví a encontrar a Dios. Pero esta vez tenía un rostro que se parecía mucho al mío. La traición no me rompió. Me dejó al descubierto. No llegó como un golpe repentino. No como una bofetada inesperada. Sino como una fuga lenta. Que fue drenando todo lo que yo creía que era real. Él no solo me mintió. Construyó un hogar sobre mentiras. Me besó con ellas. Rezaba a mi lado con ellas. Dormía tranquilo sabiendo que yo vivía en un sueño que él nunca pensó proteger. Cuando lo descubrí, no fue un grito lo que salió de mí. Fue silencio. Una quietud tan profunda, que sentí el duelo envolver mis huesos. Le había dado todo. Mi juventud. Mi confianza. Mi futuro. Y a cambio, él me dio dudas. Dudas sobre mi valor. Dudas sobre mi juicio. Dudas sobre qué era sagrado y qué era dañino. ¿Y el mundo? Me dijeron que rezara. Que me quedara. Que fuera la persona más madura. Me recitaron el perdón como si fuera un mandamiento tallado en mi piel. Pero nadie miró la fractura. Nadie sostuvo los pedazos rotos de mí y dijo: tienes derecho a sentirte traicionada. Tienes derecho a arder.
Así que hice lo que nos enseñan a hacer a las mujeres buenas. Sonreí. Me quedé. Tragué cada dolor con té y lágrimas en silencio. Pero algo dentro de mí, algo antiguo y vivo, se negó a morir. Comenzó como un susurro. Esto no es amor. Esto no es lealtad. Esta no es la vida que te prometiste. Y lo escuché. No me fui ese día. No estaba lista. Pero empecé a recoger los pedazos. Fuerza en fragmentos. Volví a escribir. Cartas que nunca envié. Palabras que nunca dije en voz alta. Confesiones garabateadas entre listas de compras. Y entonces, una mañana, desperté. Y el peso de fingir era más pesado que el miedo a la verdad. Me miré al espejo y dije: mereces algo mejor. No solo de él, sino de ti misma. Me fui. No con rabia, sino con determinación. Él no me persiguió. Por supuesto que no. No estaba perdiendo amor. Estaba perdiendo control. Y lo que no podía controlar. Intentó avergonzar. Le dijo a los amigos que yo estaba inestable. Dijo que había perdido mi fe. Dijo que estaba actuando fuera de lugar. Y tal vez lo estaba. Tal vez levantarse después de años de traición parece rebeldía. Para quienes se beneficiaron de tu silencio. Pero no fue la rabia la que me guió. Fue la claridad. Claridad de que la fe no significa sacrificar tu cordura. Claridad de que el amor no te pide morir en silencio. Claridad de que la traición no fue mi final. Sino el despertar de alguien que había enterrado demasiado profundo durante demasiado tiempo. Ahora camino con esa versión de mí. La que se rompió. La que se reconstruyó. La que ahora se niega a arrodillarse ante la idea que otros tienen de lo que ella debería ser. La traición no me rompió. Me devolvió a mí misma. Durante gran parte de mi vida, perseguí la paz como si fuera un lugar. Como si viviera en la aprobación de los demás. Como si pudiera encontrarse en sonrisas suaves, manos juntas y promesas cumplidas. Como si la paz viniera de ser lo suficientemente buena, lo suficientemente callada, lo suficientemente indulgente. Pero la paz no es algo que se encuentra al final del mapa de otra persona. Es algo que se construye, ladrillo a ladrillo, con manos temblorosas. Después de dejarlo, esperé que el alivio me inundara. Pero la paz no llegó como una ola. Llegó en pedazos. En momentos diminutos. Despertar y elegir qué ponerme sin juicio. Prepararte sin esperar una tormenta. Hablar sin ensayar cada palabra. La paz llegó lentamente. Desplegándose en el silencio. Reclamando espacios dentro de mí que antes estaban ocupados por el miedo. Pero no vino sin duelo. Lloré por la niña que esperó demasiado. Lloré por las oraciones que nunca se cumplieron. Lloré por los años que pasé tratando de merecer un amor que debería haber sido dado libremente. Y a través de ese duelo, comencé a construir. No con certezas, sino con decisiones. Decidí quién podía acercarse a mí. Decidí cuándo descansar. Decidí cómo hablar sobre lo que había sobrevivido. Ellos me llamaron enfadada. Yo lo llamé honesta. Ellos me llamaron perdida. Yo lo llamé libre. Creé nuevos rituales. No basados en el miedo ni en el castigo, sino en la ternura. Encender una vela no para suplicar, sino para respirar. Escribir no para confesar, sino para declarar. Mirarme al espejo y decir: no estás rota. Estás renaciendo. Dejé de buscar a alguien que me hiciera sentir completa. Y empecé a escribir mi plenitud en existencia. Algunos días eran silenciosos. Algunos, solitarios. Pero ninguno de ellos le pertenecía a él ya. Eso era la paz. No perfección. No ausencia de dolor. Sino presencia. Raíz. Esa voz suave y constante dentro de mí que decía: estoy aquí. Y soy suficiente. Ya no persigo la paz. La construyo. Cada día. Cada respiración. Y vive en mí. Solía rezar como si estuviera suplicando. De rodillas. Cabeza inclinada. Manos temblorosas. Corazón roto, esperando que alguna misericordia invisible cayera sobre mí. Rezaba para ser reparada. Para ser elegida. Para ser rescatada. Pero el rescate nunca llegó.
No de la forma en que me enseñaron a esperarlo. Ninguna voz divina rompió el silencio. Ningún milagro borró la traición. Ninguna luz atravesó el techo. En cambio, el único sonido que escuché fue mi propia respiración. Temblorosa. Cruda. Humana. Y lentamente, ese sonido se volvió un ritmo. Un recordatorio: sigo aquí. No porque fui salvada, sino porque elegí quedarme. Ahora, no rezo para ser salvada. Hablo para ser escuchada. Hablo las verdades que antes me avergonzaban. Hablo los recuerdos que fueron enterrados bajo el silencio sagrado. Hablo las dudas, las preguntas, el fuego en mi interior que la religión me dijo que temiera. Dejé de pedir ser completa. Y empecé a declarar: ya lo soy. Las oraciones que me enseñaron venían cargadas de autoanulación. Hazme obediente. Hazme callada. Hazme suficiente. Ahora, mis oraciones suenan así. Permíteme ser vista. Permíteme ser ruidosa. Permíteme ser plenamente, desafiante y auténticamente yo. Encontré lo divino en mi voz. No en su cortesía, sino en su poder. Porque cuando hablo, llamo de regreso a cada parte de mí que fue silenciada. Le digo: no eres demasiado. No eres pecadora por querer ser libre. No eres indigna solo porque ellos no pudieron sostener tu verdad. Y algo sagrado se eleva en esas palabras. No un Dios que me pone a prueba. No un sistema que me juzga. Sino una fuerza que siempre fue mía. Ellos dicen que estoy enfadada. Yo digo que estoy despierta. Ellos dicen que me perdí. Yo digo que por fin me encontré. Y cuando hablo con mujeres que aún susurran en secreto, que aún se arrodillan en cuartos donde nunca se han sentido seguras, no les digo que recen más fuerte. Les digo: tu voz no es un pecado. Tu verdad no es rebeldía. Tu sanación es sagrada. No necesito ser salvada. Necesito espacio. Para hablar. Para gritar. Para respirar. No para pedir perdón, sino para ser libre. Y cada palabra que digo ahora es una oración respondida por mi propia transformación. Pienso en ella a menudo. En la niña que solía ser. La que se estremecía cuando una puerta se cerraba demasiado fuerte. La que lloraba sin hacer ruido. La que pedía tan poco, porque creía que no merecía más. Llevaba la modestia como una armadura. Se hacía pequeña para sentirse a salvo. Llamaba fortaleza a sobrevivir, cuando en realidad era rendición. Era obediente, amable, esperanzada. Ayunaba. Rezaba. Perdonaba. Hasta que no quedó nada en ella, solo fragmentos. Sostenidos por el miedo y la ilusión de la virtud. Y aún así, nunca dejó de creer que el amor era real. Incluso cuando la lastimaba. Incluso cuando la abandonaba. Incluso cuando tenía el rostro en quien ella confiaba. Y aún así la rompía. La llevo dentro de mí ahora. No con lástima. Con protección. Porque la mujer que soy hoy jamás permitiría que ella se arrodillara en silencio. Le diría: no necesitas sangrar para ser amada. No tienes que desaparecer para ser vista. Me sentaría a su lado cuando nadie más lo hiciera. La abrazaría cuando creyera que su dolor es demasiado feo para compartir. Lucharía por ella cuando lo único que ha hecho es rezar por paz. Y lo hago. Cada vez que hablo. Cada vez que escribo. Cada vez que digo la verdad que ella no pudo decir. Ahora yo soy su voz. Más fuerte. Más firme. Libre. Soy el eco de todo lo que se tragó. La rabia que le dijeron que reprimiera. El fuego que le enseñaron a temer. La llamaron emocional. La llamaron inestable. La llamaron dramática. Pero ahora lo sé. Ella solo era honesta en un mundo que castiga la honestidad en las mujeres. Así que la honro. No con arrepentimiento. Con revolución. Le doy lo que necesitaba. Límites. Respuestas. Una columna vertebral. La dejo descansar. La dejo sanar. La dejo dejar de pedir perdón. Porque la mujer que soy ahora jamás volverá a guardar silencio por ella. Hablo en voz alta. No porque quiera atención, sino porque quiero liberación. Quiero que la próxima niña
Que se encuentre en el mismo silencio. No se pregunte si su voz importa, sino que sepa que sí importa. Así que construyo escenarios con mi verdad. Abro puertas con mis cicatrices. Dejo la luz encendida. Para quienes aún están encontrando la salida. No estoy aquí para avergonzar a quien fui. Estoy aquí para mostrarle en quién se convirtió. Y cada vez que me levanto, la llevo conmigo. La niña que intentaron romper. La mujer que nunca vieron venir. Dicen que perdí mi fe. Porque ya no recito las mismas oraciones. Porque no sigo las mismas reglas. Porque dejé de intentar encogerme para caber dentro de la definición de santidad de otra persona. Pero están equivocados. No perdí mi fe. La transformé. Ya no es algo que represento. Es algo que vivo. No me pide que me arrodille. Me pide que me levante. Mi fe no está en un hombre. Ni en un matrimonio. Ni en una escritura usada como arma para mantener obedientes a las mujeres. Mi fe está en la luz que se quedó dentro de mí. Cuando todo lo demás se oscureció. Está en el aliento que tomo. Sin pedir permiso. Está en la voz que uso. Incluso cuando tiembla. Está en el fuego que no me quemó. Me refinó. Creo en la sanación. En la verdad. En un amor que no necesita controlar para sentirse poderoso. Creo en las mujeres que se levantan del silencio. Y convierten su supervivencia en sermones. Creo en la sacralidad de decir no. De irse. De romper ciclos que han sido disfrazados de cultura. Mi fe ya no exige sacrificio. Exige integridad. No sigo por miedo. Guío con propósito. He estado en salas donde mi historia era demasiado. Donde mis preguntas no eran bienvenidas. Donde mi dolor era pulido hasta que se volviera aceptable. Pero ya no hago eso. Ahora, hablo sin suavizar. Amo sin perderme. Perdono sin olvidar. Y enseño esto a las mujeres. Puedes reconstruir tus creencias. Sin reconstruir tu jaula. Puedes adorar sin desaparecer. Puedes orar sin castigo. Puedes elegir una verdad más alta, una que te incluya. No perdí mi fe. La dejé crecer. Más allá de las fronteras. Más allá del miedo. Más allá de las manos que intentaron retenerme. Ahora camina conmigo. Cada paso. Cada historia. Cada escenario. Y cuando la gente dice, pero ya no suenas religiosa. Sonrío. Porque no estoy aquí para sonar religiosa. Estoy aquí para sonar libre. Esta es mi forma de adorar ahora. Vivir. Hablar. Levantarme. No en nombre de alguien más, sino en el mío.